Isusa sekang koroksa pi sorry hamya tongo mongolo ki deborma bini mo bobo koroksa sebok khai tongjawo revenue office bo 6 mas lagata bo bisna kalaijak himui maya bo tabo bairao thangnani bini sidanto najak tongo hingga haifano ang chini takok Aurobindo ni bisingtui aswkai bini swrungmung kaham ani sago tongmani bagai aswk phan aswk puito tongmani bagai ang tini bini thani share khaikya bo yasakha erpore bo aswka kaitono puito khlaio bobo bo tini tei puito kahammani bo tini tei kha srangjagui bini hamya rok sudo hambaikya bo latha kongnui tuio stand ba kongnui stand tuiyasak bo himui maya leptin thana bo borok nango stand tuiti tuino haifano bo tini aswka healing khaikya kaitor bini sakao aswka healing khaikya paiflaya hambai kaitono bini mung kwthar teibo kuchuk wngthang tai chini takok Aurobindo no bo kaitor teibo hamari khaito bini bisingtui sara Tripurao bini kokthai kongmung no teibo yasak manani tui kai hambai kaitor nung aswka healing khaimani bagui chini pi mongolo Jisuni Mumbai. Hambai, hallelujah, hambai.